nach álaní gansaí Nollaig chomhail. Is Mise cóil agus neamach an briscaí Nollaig chuine. Tá sé nába gan al amach fúb. Uaireanta den an daoine tuiche sa rán sin siad. Thas an tradiisiún sa nearmáin. Fág an daoine briscaíach de gheadaí na Nollaig. Más dúil sa deacair briscaí rán sin siúine. Lába sús, lába mach. Sús, síos, isteach sa mach.